Чырысти хорзӕх уӕд арон фарн. Иннӕ хъуыдджын Хуыцау Йесо Чырысти ныххуысгӕнӕг уӕд уӕ алы хъуыддаджы мидӕг дӕр. Алы райсом дӕр мах куы рбасӕм азаргъоммӕ, уӕд нӕ хатт къӕсӕрыл фыст ис Чырыстон кувӕн хӕдзар. Хуыцаусӕг дӕр афтӕ загъта, мӕ хӕдзар дӕм ис кувӕн хӕдзар, зӕгъгӕ, ӕппӕт адӕмтӕн. Мӕ абон мах Разы стӕм, цыфӕнды адӕмыхатт дӕр исӕм Йесо Чырыстийӕн йӕ зӕрдӕмӕ чи исы, ахӕмты, кӕйфӕнды дӕр. Мӕ тыххӕй бузныг Йесо Чырыстийӕн, кӕсы мах тыххӕй радта йӕ сорт, мах тӕригъӕдджынты тыххӕй йӕ туг ныккалдта. Бирӕ удгоймаг наркоманы кӕнӕ пьяницӕйы тыххӕй йӕ хъӕбулы нӕ ратджени, фӕлӕ йӕ нӕ уӕларвон фыд радта йӕ хъӕбул Йесо Чырысти, цӕмӕй махӕн уа ӕнусон сорт. Ӕмӕ абон хам бадгӕйӕ, рӕстӕгмӕ буарты мидӕг, зонут ӕй иуылдӕр, Йесо Чырысти махӕн радта ӕнусон сорт. Ӕнусон сорт та у ӕнӕкӕрон сорт. Уже хам зӕххыл уӕвгӕйӕ, мах Чырыстийыл ӕппӕтӕй зӕрдиагӕй чи уӕнды, хӕудон сты иуылдӕр Аушы Иерусалимы, уӕларвон Иерусалимы сӕрджытӕ. Кадӕг Хуыцауӕн. Уый уыцы диссаджы лӕвар махӕн радта Йесо Чырыстийы фсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ. Дуне ахуыргӕнинӕгтӕ шингӕнгӕ ӕрбасӕйлыгъдысты Чырыстимӕ мӕ йын афтӕ дӕ номыл дам нын хӕйрӕджытӕ дӕр дам нӕм хъусынч дӕ номмӕ, мӕ дам аиуварс вӕййынч. Мӕ сын Чырысти загъта, ууыл дам ма шин кӕнут, фӕлӕ дам шин кӕнут, уӕ нӕмттӕ дам уӕлӕрвты фыст кӕй сты. Ахсджиагдӕр хъуыддаг хӕуи у, ме абон дӕр ма рох кӕнӕм. Абон гӕнӕнимӕ тынг лӕмбынӕг арф нӕ хъуыды кӕнӕм уыцы хъуыддагыл, ӕфсымӕртӕ мӕ хотӕ, фӕлӕ нӕм мӕлӕт куы рбалӕууа, мӕлӕт нӕ къӕсӕрыл куы рбалӕууа, уже мидӕмӕ куы рбасӕхиза, уӕд ӕрхъуыды кӕндзыстӕм Йесо Чырыстийӕн йе сӕг ныхӕстӕ, мӕнӕ хасы ныхӕстӕ. Кӕсы загъта, мӕ афтӕ зӕгъы, мӕныл дам чи ууӕнды, уый нӕ амӕлджын ис. Фӕлӕ дам рацыдис мӕлӕтӕй сордмӕ. Уымӕн амӕлӕн нал и. Нал ын и амӕлӕн. Афтӕ загъта Йесо Чырысти. Ӕмӕ ахсджиаг хъуыды йе кӕнджыстӕм, мӕлӕт нӕ фарсмӕ куы рбалӕууа, уымӕн та алкӕмӕн дӕр йӕ рӕстӕг ис. Алы адӕймагӕн дӕр. Кстати, фӕстаг рӕстӕджы мӕлӕт уже фӕрсгӕ нал кӕны, сауаздыл сӕвзӕры. Фӕлӕ гӕнӕнимӕ афтӕ зӕгъӕм, фӕмидӕг уа любоймӕ дӕр. Сӕм афтӕ зӕгъӕн ис, зонд никӕй тӕрсын кӕнын. Фысты цы фыст ис Библи, ӕви кӕсын ӕмӕ журын. Уым та афтӕ фыст ис. Мӕнӕ, дам, абырӕг куыд у, афтӕ, дам, фӕссӕуын. Йесо Чырысти загъта, мӕнӕ, дам, абырӕг куыд у, ма абырӕг та куыд у, абырӕг банхъӕлмӕ кӕсы салмӕ, хӕзарӕй, иуылдӕр асӕуой, ме мачи банхъӕдӕр асӕ, ме адава. Кӕнӕ та фынӕй кӕной иуылдӕр афтӕ. Ма уый дӕр ӕнӕнхъӕлӕджы ӕрбасӕзид. Мӕнӕ цӕмӕй ӕзӕрдтӕ ма ӕрбаййафа, уый тыххӕй абон мӕн махӕн бадӕм, мӕ уый тыххӕй нӕ хъустӕ ӕмӕ нӕ зӕрдӕтӕ гом сты Хуыцауы ныхасмӕ. Кӕсыстӕм ӕй. Йесо та Елеоны хохмӕ ссыди. Фӕлӕ райсомӕй кӕсынӕнӕй Ионы Евангели ыстӕм сӕрӕй фыццӕгӕн бынатӕй, уырыссагау ма йӕ экраныл сӕвӕрут. Йесо та Елеоны хохмӕ ссыди, фӕлӕ райсомӕй раджы ногӕй кувӕндонмӕ ӕрыздӕхт, ӕмӕ адӕм иууылдӕр сырысты уымӕ. Уый ӕрбадт ӕмӕ сын амонын райдыдта. Уӕд динамонджытӕ ӕмӕ фарисейтӕ ӕрбакодтой, хӕзгулимӕ кӕй баййӕфтой, ахӕм сылгоймаджы. Ӕрлӕууын ӕй кодтой адӕмы раз ӕмӕ Йесомӕ дзурынц: Ахуыргӕнӕг! Ацы сылгоймаджы баййӕфтой хӕзгулимӕ. Моисейы ӕгъдаумӕ гӕсгӕ ахӕмты дурты бын фӕкӕнын хъӕуы, ды та цы зӕгъдзынӕ? Афтӕ йӕ барӕй фарстой, цӕмӕй исты зӕгъа ӕмӕ йӕ фӕзылынджын кӕной. Фӕлӕ Йесо ӕргуыбыр кодта ӕмӕ йе нгуылдзӕй зӕххыл цыдӕртӕ фыста. Куы нал ӕмӕ йӕ куы нал уагътой, уӕд сӕм ӕскаст ӕмӕ сын загъта: Ӕнӕтӕригъӕд уӕ чи у, уый йыл дур фыццаг фехсӕд. Ӕмӕ та ногӕй ӕргуыбыр кодта зӕхмӕ ӕмӕ дарддӕр цыдӕртӕ фыста. Уыцы ныхӕстӕ куы фехъуыстой, уӕд сын се фсарм тӕрхон кӕнын райдыдта. Ӕмӕ куыд хистӕрӕй, иу иннӕйы фӕдыл уырдыгӕй сӕхи айстой. Хистӕрӕй байдайгӕ, кӕстӕр-иу. Фӕстагмӕ ма баззади ӕрмӕстдӕр Йесо ӕмӕ уыцы сылгоймаг. Уӕд Йесо йӕ сӕрыл ӕсхӕцыди ӕмӕ сылгоймаджы бафарста: Хорз ус, уыцы адӕм цы фесты? Тӕрхондыл сӕ ничи рахаста. Уый дзуапп радта: Ничи, ме лдар. Йесо йын загъта: Ӕз дӕр дын нӕ тӕрхон кӕнын. Ацу ӕмӕ нырӕй фӕстӕмӕ тӕригъӕд мауал ракӕн. Мӕнӕ наргъон йеддӕмӕ куы росӕхизӕм, уӕддӕр фысти ацу ӕмӕ мауал тӕригъӕд кӕн. Уый дӕр ӕвзӕр бынатӕй. Код уӕд Йесо Чырыстийӕн ацы бынат бирӕ хаттӕй кастыстӕм, фӕлӕ мӕ фӕнды гыццыл афтӕ райхалӕм. Цӕмӕй йӕ бамбарӕм, уый тыххӕй хъуамӕ йӕ хуылфы аныгъуылӕм ацы бынаты. Гыццылӕй баамал кӕнджынӕн бӕлвырддӕр зӕгъын. Йесо Чырысти афтӕ же фысти фыццӕгӕм стихы. Йесо Чырысти хохмӕ ӕссыди. Ӕссыди хохмӕ. Ӕмӕ нӕ ӕхсӕв уым уыди, дарддӕр же фыс нӕй, шы куыста нӕ ӕхсӕв. Фӕлӕ ӕндӕр рӕтты фыст ис, Йесо Чырысти хохмӕ ссыди кувынмӕ. Ӕмӕ нӕ ӕхсӕв уым фӕкуывта ӕмӕ та рсыди райсомӕй, ӕрбацыди аргъуанмӕ, кувӕндонмӕ, ӕрыздӕхт, ӕмӕ адӕм иуылдӕр сыдысты уымӕ. Уый ӕрбадт ӕмӕ сын амонын байдыдта. Йӕ уӕларвон фыдӕй сӕм ӕрбарвыста. Ӕвзыккуыст кӕнын дарддӕр байдыдта. То есть адӕмӕн амонын. Абон махӕн дӕр амоны. Уӕд динамонджытӕ ӕмӕ фарисейтӕ ӕрбакодтой, хӕзгулимӕ кӕй байӕфтыд, ома хӕтаг сылгоймаджы. Ӕрсагътой ӕмӕ ӕрбалӕууын кодтой Йесо Чырыстийы раз. Кӕсут-ма, ӕмӕ сӕ хуызӕн фарстайӕн радтой. Моисейы закъонмӕ гӕсгӕ ахӕм сылгоймаджы хъӕуы дуртӕй амарын. Ды нӕ афтӕ нӕ даже афтӕ нӕ ахуыргӕнӕг. Фиппайдтай, куыд ӕм аздӕхтысты ахуыргӕнӕг. Моисейы закъонмӕ гӕсгӕ дам, ацы сылгоймаджы хъӕуы амарын дуртӕй. Ды та дам сызӕзына. Моисей зӕгъы афтӕ, дуртӕй амарын хъӕуы. Мӕ ды та Йесо Чырысти сызӕгъзынӕ. Моисей ӕмӕ йӕ закъон зӕгъынц афтӕ, ды та сызӕгъзынӕ. Йесо Чырысти ӕмбӕрста адӕймаджы зӕрдӕтӕвынӕг у Хуыцау, ме ӕмбӕрста, къахгӕ кӕныс. Мӕ сын ницы зыдта. Ныр адӕм кӕсынц алырдыгӕй дӕр, уынынц ӕмӕ хъусынц, цы хуызӕн фарста радтой динамонджытӕ. Мӕ иурон нӕуазынч уӕддӕр сыдавзӕрзын ӕзӕгъдауӕй сӕй. Ӕмӕ хъавыдысты афтӕ зӕгъӕм фӕрӕдин кӕнын. Мӕ фыццаг хатт нӕ уыдис. Бирӕ хатт ӕй хъавыдысты фӕрӕдин кӕнынмӕ. Мӕ сын загъта Йесо Чырысти. Афтӕ куы зӕгъа, раст зӕгъы Моисей, уӕд ын зӕгъдзысты, кӕм и уӕд уыцы Йесо Чырысти, мыйтӕртымӕ тӕригъӕдджынты ӕмбал. Уӕд кӕд афтӕ зӕгъыс, Моисейы хъуамӕ дуртӕ амарай, уӕд уыдонимӕ сӕмӕ иудзинад дын сӕмӕ уыдонимӕ зӕгъы. Дарддӕр афтӕ куы зӕгъа, ныххатыр ын ӕй хъӕуы, уӕд та йын зӕгъдзысты, ма уӕд закъон та куыд зӕгъы? Закъон значит раст нӕу. Кӕсут-ма, то есть ахсынмӕ хъавыдысты Йесо Чырысти ахӕм жуапп ратдженис, уӕд раст нӕ уыдзӕни. Ахӕм жуапп ратджени, уӕддӕр раст нӕ уыдзӕнис. Фӕлӕ цы сарӕзта Йесо Чырысти? Хуыцауы зонд куыд бирӕ зондджындӕр у, мӕ куыд ахсджиагдӕр у смӕртӕ мӕ хотӕ. Мӕ сын загъта афтӕ. Тӕригъӕдджын домӕ чи нӕу, тӕригъӕддон кӕмӕ нӕй, уый домыл фыццаг дур фехсӕд. Истори ма хизӕн фӕстӕмӕ, Моисейы рӕстӕгмӕ. Сӕмӕ загъта Йесо Чырысти ахӕм ныхас: Нӕ тӕригъӕддонмӕ чи, уый дам фыццаг дур фехсӕд. Сӕмӕ афтӕ загъта. Ӕфсымӕртӕ мӕ хотӕ, иу разурджынӕн фӕзӕхстӕй иу хай, бирӕ сты Моисейы фӕзӕхстмӕ гӕсгӕ. Дӕ фырттӕм ӕгоммӕ гӕсгӕ знон дӕр мӕ дам дӕр, абон дӕр. Постоянно мӕ дам, йӕ мад мӕ фыды ныхмӕ дӕр куы сӕуа. Уӕд то мӕ ӕрбакӕ горӕт астӕумӕ. Йӕ мад мӕ фыдӕн. Мой закъон афтӕ зӕгъы, мады мӕ фыд сӕмӕй хъом ӕрбакӕны уыцы фырты, ӕмӕ йӕ прямо хауым астӕуӕй, горӕт астӕу. Сӕхӕдӕг хъуамӕ фыццаг дур фехсой. Чи зоны, мад мӕ фыд. Закъон Моисейы закъонмӕ гӕсгӕ уыди цахӕм ӕгъдау. То есть тӕригъӕд свидетель ды дӕ, тӕригъӕд ӕвдисӕн, хъуамӕ ды фыццаг дур фехсай. Мад уой, фыд уой, кӕд ӕгоммӕгӕс у, мӕ ӕппындӕр ныхас не мбары, афтӕ йын кӕнын хъӕудзӕг. То есть уый у Моисейы закъонмӕ гӕсгӕ. Уый афтиддӕр мӕн ӕгоммӕгӕсдзинад тыххӕй, уым бирӕ пункттӕ и. Фӕлӕ сӕмӕ гӕсгӕ зонын, ахӕм ӕгъдау уыди. Мӕ хом дӕр кӕсут ма Йесо Чырысти загъта ахӕм ныхӕстӕ. То есть, кӕд сымахӕй исчи тӕригъӕд нӕ сарызта, уӕд сымах фыццаг фехсут. Дыккаг хатт ма зӕгъӕм, сӕмӕ загъта Йесо Чырысти афтӕ. Кӕсут ма. Куы кӕсӕм Коринфтӕм ӕрвыстмӕ. Фыццагӕм Коринфӕгты ӕмбырдтӕ, Первая Коринфянам, вторая глава, уӕд чи ис фынддӕсӕм стих ахӕм ныхӕстӕ. Духовный чи у, уый тӕрхон кӕны алцӕй тыххӕй дӕр. Уый тыххӕй, дам, тӕрхон кӕнын никӕмӕн йӕ бон у. Уымӕн ӕмӕ, дам, Хуыцауы зонд чи базыдта, цӕмӕй, дам, тӕрхон кӕна. Кӕсут-ма, Йесо Чырыстийы зонд, Хуыцауы зонд чи базыдта ӕмӕ йыл тӕрхон кӕна, сӕмӕ гӕсгӕ афтӕ зӕгъӕн. Кӕмӕн ӕмбӕлыдис действительно дӕр хӕусы сылгоймагыл дур фехсын, фыццаджы дӕр кӕмӕн ӕмбӕлыдис, уый у Йесо Чырысти. Цӕмӕй зонут? Уымӕн ӕмӕ Йесо Чырысти уыди ӕнаипп ӕмӕ сыгъдӕг. То есть духовный судит обо всем. Духовный чи у, уый алцӕуыл тӕрхон кӕны. Йесо Чырысти тӕрхон кӕны алцӕуыл. Уый тыххӕй та тӕрхон кӕнын никӕмӕн йӕ бон у. Уымӕн ӕмӕ, дам, кӕмӕн йӕ бон у Хуыцауы зондӕй уӕлдӕр уӕвын. Ӕмӕ Йесо Чырысти, кӕсут-ма, Йесо Чырысти загъта афтӕ: Мӕнӕн ӕмбӕлы фыццаджыдӕр дӕуыл дур фехсын, фӕлӕ дыл ӕз не хсын. Нӕ мӕ фӕнды. Кӕм дам сты дӕ тӕрхонгӕнджытӕ? Цы дам фесты? Ам дам не сты, мийаг нӕ ацыдысты. Мӕ йын Чырысти афтӕ загъта: Ацу, мӕнӕн Иисусы бартӕ мӕ дыл фыццаг дуры схъомӕ фӕкодтаин. Мӕнӕн Иисусы бартӕ мӕ дыл фыццаг хъомӕ ӕз баппӕрстаин тӕрхоны, фӕлӕ дыл ӕз нӕ тӕрхон кӕнын. Ацу ӕмӕ мауал тӕригъӕд кӕн. Ахӕм диссаджы уарзондзинад равдыста Йесо Чырысти. На самом деле, мӕнӕ йӕм куы ркӕсӕм, уӕд рӕстдзинад, рӕстдзинад, зӕгъгӕ, справедливость кӕй хоныс уырыссагау, справедливость ӕмӕ благодать. Хаусы дыууӕ кӕрӕдзи ныхмӕ фесты. Кӕрӕдзи ныхмӕ та сӕ Справедливость домта шы закон. Домы, цӕмӕй ус сылгоймаг амӕла. Мӕ Хуыцауы хорз лӕвар чи у, Йесо Чырысти, Хуыцауы хатырдзинад, уый та зӕгъы, хъуамӕ ма амӕла. Ацу ӕмӕ ма тӕригъӕд кӕн. То есть, Хуыцау фадат, Хуыцау дӕтты махӕн, куыд ӕй фӕзурынц, второй шанс. Ис нын хӕусы фадат, мӕнӕ нӕ Йесо Чырысти дӕтты абон уыцы фадат, цӕмӕй мах Хуыцаумӕ аздӕхӕм ӕмӕ дзы хатыр ракурӕм. Мӕ ныхасы кӕрон уырдӕм сӕвзмӕрдта мӕ хотӕ, уымӕн ӕмӕ Йесо Чырысти йӕ рӕстӕджы загъта, куыддӕр ӕрслӕууыди служенийыл, уӕд йӕ фыццаг ныхӕстӕ ӕфсымӕртӕ мӕ хотӕ уыдысты ахӕмтӕ. Ӕрцӕут иууылдӕр ӕмӕ ӕрфӕсмон кӕнут, уымӕн ӕмӕ уӕларвон паддзахад ӕрбаввахс и. Йӕ фыццаг ныхӕстӕ хӕристы. Ме ма рох кӕнӕм, абон мӕнмӕ, ӕфсымӕртӕ мӕ хотӕ, кӕд ме агом исис, ӕмӕ рагӕй-рӕгмӕ дӕр ардӕм ӕрбацӕуы, хатыр дӕр нӕ куры Хуыцауӕй, хъусы мӕ, хъусы мӕ, хъусы. Ӕз ын зӕгъын ахӕм удгоймагӕн, зӕгъӕд ма бод, Рахизыдтӕ мӕ хсон дӕ зӕрдӕ род, цалынмӕ дын ис фадат. Ды афтӕ ӕнхъӕлыс, мӕ сомбон, ӕз ӕрбасӕвзӕн, иннӕбон ӕрбасӕвзӕн. Нӕй дын сомбон, нӕй дын иннӕбон, дӕуӕн ис абон. Уымӕн ӕмӕ сомбон ӕфсымӕртӕ мӕ хотӕ, мах бар нӕу. Махӕй уырнджыты уӕвгӕйӕ уже Йесо Чырыстийӕн нӕ зӕрдӕ чи радта, махӕй ӕмбарӕм, что сомбон нӕ бар нӕу, уӕд уӕлдайдӕр Чырыстийӕн йӕ зӕрдӕ чи нӕ радта, Уый тынг тӕссаг уавӕры мидӕг ис. Амӕй размӕ дӕр ма мӕнӕ нӕ хотимӕ дзырдтам, ныхас кодтам. Уырнӕг дам кӕд тыххӕйты ирвӕзы, уӕд дам нӕ уырнӕг сфӕвджын зӕгъы. Афтӕ дӕр ма фыст ис. То есть, ныхас цӕуыл сӕвсмӕртӕ мӕ хотӕ, хъуамӕ сӕттӕ уӕм нӕ зӕрдӕ Йесо Чырыстийӕн радты. Давид тынг бирӕ тӕригъӕдтӕ ракодта Хуыцауы раз. Фӕлӕ же Хуыцау хӕуи уарзта ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ, ӕвӕсты диссаджы гъдау. Ӕмӕ-иу сӕттӕ уыди Давиды быныжухтар хатыр ракурынмӕ. Сӕттӕ уыди хатыр ракурынмӕ. Ме именно хӕуи тыххӕй нӕ нӕ Хуыцау ысхуыдта афтӕ. Муж по сердцу моему, то есть зӕрдӕмӕ цӕугӕ лӕг. Абон мах дӕр кӕд сӕттӕ ӕмӕ быныжухтар тӕригъӕд тӕригъӕдӕй хатыр курын, уӕд мах дӕр Хуыцауы зӕрдӕмӕ ссӕудзыстӕм. Фӕсмон кӕмӕн ӕмбӕлы, уый хъомыл кӕна фӕсмон. Кад уӕд Йесо Чырыстийӕн, кад Фыдӕн, Фырт ӕмӕ Сыгъдӕг Удӕн. Амин.